Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву филологин Ӏилманийн кандидат, къона меттан Ӏилманча Иридиев Сад-Хьамзат. Сад-Хьамзат, марша вогӀийла. Дела маршалла. Баркалла, хьо кхайкхича хан карийна, тхан программехь дакъалаца варна. Дела реза хуьлда массарна. ХӀора шеран шийлачу февраль баттахь, 8-чу дийнахь, вай билгалдоккху Россин Ӏилман де. Баккъала Ӏаламат мехала хӀума ду-кх кхиъна Ӏилма хилар, оцу декъехь къахьоьгуш нах хилар. Сад-Хьамзат, хьо къона меттан Ӏилманча ву. Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетехь нохчийн меттан кафедрехь ахь куьйгалла до дуккха а шераш ду-кх. Сад-Хьамзат, ахь язбина дуккха а Ӏилман белхаш бу нохчийн меттан хьокъехь. Тахана ахь вай долчу еана хӀара керла Ӏаматаш ю, хӀара керла Ӏилман болх бу-кх, дийцахьа тхуна кхарах лаций. ХӀара Ӏаматаш кечъяр бахьана коьрта долуш декъана муха дара аьлча, 2020-чу шарахь, вайна хууш ма-хиллара, мехкан дас шен указаца тӀе а чӀагӀйина, вайна нохчийн меттан нийса яздар керла бакъонаш аьлла, вай проект кечйинера. И проект ара а яьллера тӀаккха. Оцу проектаца йогӀуш, оцу керлачу бакъонашца йогӀуш вай ишколаш леррина Ӏаматаш кечйинера. ТӀаккха оцу ишколехь дешна а белла, университеташка деша баьхкина болчу вай нохчийн мотт, литература Ӏамо баьхкина болчу студенташна оцу керла бакъонаш тӀехь иштта и Ӏаматаш оьшуш хилар, дерриге а тидаме а эцна, иштта дӀаболийна болх бара хӀара. ТӀаккха цкъачунна коьрта долуш декъана оха бинарг хӀара нохчийн меттан фонетикин аьлла леррина Ӏамат ю, цхьа хьалхара дакъа ва шолгӀа дакъа. Цул сов кхузахь нохчийн мотт, лексикология аьлла, иштта нохчийн меттан лексикологин леррина Ӏамат араяьлла ю, тӀаккха иштта нохчийн литературин леррина Ӏамат ю кечйина, араяьккхина. ТӀаккха хӀара белхаш бечу хенахь, бакъдерг аьлча, университетан куьйгалхоша, тхан ректор волчу Саидов Зоврбека хаза нехан санна доккха накъосталла дира тхуна, иштта цо аьллера тхоьга, иштта и белхаш кечбан беза, уьш вай студенташна хила безаш бу аьлла, иштта цхьа Ӏалашо а хӀоттийна, иштта арабевлла белхаш бу уьш. Делахь хӀара болх хӀинца а сецна бац, хӀунда аьлча морфологи декъехь кечбина болх бу тхан тӀехь цхьацца кхачамбацарш нисдеш схьабохуш. Цигахь соьца Авхадов Муса ву, филологин Ӏилманийн доктор, профессор волуш, тӀаккха иштта кафедрера иштта белхан накъост Муслим. ХӀокху книгин авторш. ХӀокху книгин авторш бу уьш, оха тӀе кечбеш болу белхашца соьца иштта цхьаьна болх беш ду тхо. ТӀаккха хӀара нохчийн литература кечйинарг билгалдаккха лаьа суна кхузахь куьйгаллехь верг, иштта филологин Ӏилманийн кандидат волуш Расумов Ваха ву, оцу кафедрехь болх беш волу, иштта и куьйгаллехь волуш кечйина проект ю иза нохчийн литературин леррина. Уггаре коьртаниг, Сад-Хьамзат, хӀара Ӏаматаш массарна а тоьуш хир ю-кх хӀинца студенташна, шайн цӀа яхьа йиш йолуш. ХӀара вузан студентийн хӀорш библиотекехь хир йолуш ю, хӀорш коьрта долуш декъана вузехь. Амма шайна Ӏамо тӀехь болх бан, кхидӀа шайна оьшучу хӀуманна пайда эца студенташна хир йолуш ю хӀорш. Уггаре коьртаниг иза ду-кх. ХӀинца суна хаьа, школашкахь оцу керлачу орфографица язйина Ӏаматаш ю, делахь дукха ца хиларна, классехь юьтуш яра-кх цара уьш. ХӀорш иштта университетехь хир ю коьрта долуш декъана, амма студенташа кхарах пайда оьцур бу шайна. Ма-хетта пайда эца аьтто болуш хир ю. Сад-Хьамзат, ахь билгалдаьккхира иза хьан къамел долалуш, и орфографи хийцалар бахьана долуш вай махка кхоьллина кхеташо яра, цигахь дакъа лоцуш хьо а вара, вай махкахь дозанал арахьара бевзаш болу меттан Ӏилманчаш бара. ХӀинца уггаре коьртаниг и бакъонаш хийцаелча кечбан безаш берш нохчийн меттан хьехархой бара-кх, школашкахь берашна мотт дӀахьеха безаш болу. Цу тӀе хьаьжжина нохчийн меттан институтехь дӀахьош боккха болх бара. Сад-Хьамзат, цунах лаьцна дийцахьа цхьа жимма, жамӀаш муха хилира? И нохчийн меттан нийса яздар, и вай хӀинца хьалха хьахийна йолу и проект вай чекхъяьллачул тӀаьхьа, цуьнца йогӀуш нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам хӀоттош болх бина, тӀаккха и дошам шен боккха чулацам болуш, шен хӀора дешан хила езаш йолу статья олу-кх, оцу дешнийн статья олу-кх цунах, иза а йолуш иштта бина болх бу. Иза дуьххьара араяьлларг 10 томехь араяьлла яра иза, 8000 агӀон тӀехь. Цул тӀаьхьа цунах иштта цхьа дошам еш, цхьана томе ерзош болх бира вай иза, оха 2020-чу шарахь чекхбелира и болх. Цул сов хьехархошна тӀаккха кечйина иштта дошам ю нохчийн меттан институтехь, ишколе хьехархошна, дешархошна леррина аьлла, нийса яздар дошам кечйина, вукхунна санна боккха барам бац, цунна барам жимма кӀезиг йолуш. ТӀаккха цул сов нохчийн меттан институтехь ХӀара оцу хьехархошна дӀахьуш курсаш яра, царна и нохчийн меттан нийса яздар бакъонаш йовза юьтуш, тӀаккха цара оцу хьехархошций цхьа тайп-тайпана оцу нийса яздар хьокъехь белхаш беш, иза тахана дӀахьуш болх бу оцу институтехь. Цул сов, университетехь долчу агӀонна аьлча, оха хӀара вайна хууш ма-аллара, дӀадахана долу 2023-чу шо вайн мехкадас шен указца билгалдаьккхина дара нохчийн меттан шо аьлла. Оцу нохчийн меттан шеран гурашкахь оха Нохчийн пачхьалкхан университетехь оцу нийса яздар бакъонех хьокъехь бина болчу белхех дерг аьлча, иза хӀара хууш ма-хиллара, дӀадахана долу 2023-чу шо вайн мехкадас шен указца иштта нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхийна дара. Оцу гурашкахь оха елларийна йолчу мероприятеш юкъахь дуккха а йиллина лекцеш яра тхан. ТӀаккха оха иштта йиллина лекцеш дӀаяьхьна нохчийн меттан орфографин проблемехь, нохчийн меттан грамматикин хаттарийн проблемехь, нохчийн меттан фонетикин, тайп-тайпана иштта горга стоьлаш, тӀаккха йиллина лекцеш, иштта цхьацца Ӏилман семинарш дӀаяьхьира. ТӀаккха иштта йиллина лекци яра, оха республикехь шена ладогӀа а, дакъа лаца а мел лууш волу хьехархо, дешархо берриге схьакхайкхина, иштта цига актовый зал чохь йоккха лекци дӀаяьхьира. Цига вай Дагестанера цхьана ишколе хьехархой баьхкинера, чӀогӀа цунах там хилла, цунах доккха иштта цхьа беркат даьлла хеташ шайна, гуттар а шайн долу хаттарш, шайн цхьацца ца кхетамаш, дуккха а хаттарш долуш, иштта йоккха обсуждение эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, иштта и нохчийн меттан орфографин бакъонаш йийцаре еш, иштта университетехь болх бина тхан. Цул сов оха и проект юкъаяьллачхьана схьа хӀора шина баттахь цкъа бохург санна, студенташца тхайн занятешкахь дерг доцург, иштта Ӏилман семинарш еш, горга стоьлаш еш, и орфографи, вай хилла йолу бакъонаш нисъярехь, тоярехь бина болу болх хӀунда бина бу, и стенна тӀедоьгӀна, Ӏилмано муха боху, хӀинццалц муха хилла, тахана и хилча вайна цунах мотт Ӏаморехь, нохчийн мотт хьехарехь, тӀаккха вайга муьлха хаттарш юкъа йистеяккхало, иштта цунах лаьцна студенташна буьззина кхетам болуш хилийта, иштта белхаш бира тхан. Цул сов иштта тхан студенташца цхьацца дуьненан юкъара, ерриг Россин конференцешкахь дакъа лацар нисло тхан, иштта Гуьржийн махкахь онлайн-конференци олуш, дуьненан юкъара конференци яра, цигахь дакъа лоцуш вай цхьа ши студентка яра, иштта со куьйгаллехь а волуш. ТӀаккха оцу студенташка иштта нохчийн меттан орфографехь бина болчу керлачу хийцамех цхьаболу хийцамаш иштта оцу конференцехь бовзуьйтуш, иштта вай студенташ дакъа а лоцуш, иштта цхьа болх дӀабихьира. Сад-Хьамза, и ду шуна аьлча сан хаттар кхоллало, со тешна ю вай лараме телехьовсархоша хоттур дара иза вайга. Тахана эца йиш йолуш, вахьйиллина юй и хӀинца книгаш юхкуш йолуш туьканахь, хӀинца араяьлла йолу йоккха орфографический нохчийн меттан словарь? Нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам аьлла вай цхьана томехь араваьлла болу болх, иза арабаьлла бу, иза со гал ца велахь, 2000, 8000 елахь, иштта экземпляр йолуш, белхаш, и дошам араяьлла ю. Иза хӀинца цкъадолчунна министерствехь юьйте моьттуш ву со, иза массанхьа дӀасакхочур ю аьлла, иштта дог тешна ду. Ткъа цул сов кхин а боккха кхиам хӀун бу, хӀинца хӀокху деношкахь иштта цхьаьнакхетта а бара уьш, вай Нохчийн Республикан Ӏилман академехь ю-кх отдел прикладной семиотики олуш, Умархаджиев Салавдин куьйгаллехь а волуш отдел. Уьш иза оцу интернет чу йиллина, хӀоранна тӀекхочуш, тӀекхача аьтту болуш и дошам кечъеш, иштта и болх бу дӀаболош хӀинца. И Ӏаламат мехала болх бу-кх, Сад-Хьамзат, хӀунда аьлча хӀара 21-гӀа бӀешаре оцу интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ма яй хӀара соцсеташ, тӀаккха оцу чохь хилча а доккха гӀуллакх ду-кх и, шена оьшуш цхьа дош хилча, шена талла лууш, оцу чу хьаьжчхьана карор ду-кх иза. Цу чу хьаьжчхьана тӀекхача аьтту болуш, массарна а кхочур пайда эца аьтту болуш хир ю-кх цу чохь. Дала мукъалахь. Суна-м, Сад-Хьамзат, чӀогӀа дика хир дара аьлла хета хьуна, хӀинца кхидӀа йолу лугӀаташ санна, нохчийн меттан нийса алар дошам хилча. ХӀинца дашна тӀехь нийса тохар хӀотто хууш массо а ма ца хуьлий, гуттара а хилла ю-кх уьш нийса алар, орфоэпический словарь. Цунах лаьцна иштта оха тхайна юкъахь хьеха а динера иштта и проект, иштта и болх а бичи вайна чӀогӀа нохчийн маттахь муха ду, муха ду аьлча, иза вай алар, яздар цхьаьна догӀуш дац, цундела вайна яздар, нийса яздар дошам вай хилча, нийса алар дошам а хилча, иза Ӏаламат вайна оьшуш болх бу иза, хила безаш болх бу иза. ТӀаккха иштта цу агӀо иштта цхьацца ойланаш ю Ӏилманчийн, цунах лаьцна иштта Овхадов Мусаца а цхьаьна иштта хьехош Ӏийна тхо. Делахь бакъду, и дошам хӀотточунна цигахь къахьегам алсам хир болуш болх бу иза, куьйга болх бан беза цигахь, дуккха а болх бан беза, хӀунда аьлча вай дехи доцу аьзнаш билгалдаха деза вай, шеконан аьзнаш билгалдаха деза вай, дифтонгаш билгалъяха еза вай, тӀаккха хӀора дешан алар башхалла йовзийта езаш ю оцу дошам тӀехь. Цундела иштта мелла хан езар йолуш болх бу иза, делахь иштта и болх тӀейогӀучу ханна вай хир бу аьлла, иштта дог тешна ду тхо, иштта цац цхьаьнакхетаршкахь хьехош, иштта планехь ю вай нохчийн меттан нийса алар дошам. Мел делахь, и бакъонаш нохчийн меттан хийцаялар цхьа рогӀера хӀума дац кхин сан Хьамзат. Ала ма олу, уьш дукха а яц хийцаялар, цхьа кӀезиг ю олий. Сан хаттар кхолла хьуна, нохчийн меттан кафедрехь доьшуш болчу студенташа муха тӀеийцира и бакъонаш хийцаялар? Цуьнца йоьзна халонаш ма яцара церан? И нохчийн меттан нийса яздар, и керла бакъонаш юкъайолчу юьхьанца студентийн дуккха а хаттарш хилар, цакхетамаш хилар. Делахь оцу хӀуманна тӀедоьгӀна оха иштта уггар хьалха тхайн дешаран план юкъе иштта цхьа предмет юкъаяьккхира оха, оцу нохчийн меттан орфографи, пунктуаци Ӏамош хьалхарчу курсашкахь. ТӀаккха иштта оцу предметехь оха и нохчийн меттан нийса яздар, керла бакъонаш йовзийтира, керлерш, хьалха вай хилларш, ерриге бакъонаш йовзуьйтуш иштта болх дӀахьора дина семестрехь, царна и дисциплина яра церан. Цул сов оха тайп-тайпана, хьалха вай дашехь ма-аллара, горга стоьлаш, тӀаккха семинарш еш цигахь и орфографи бакъонаш йийцаре яьккхира. Делахь юьхьанца оха и болх болийначунна студентийн хаттарш дукха хиларо гайтара царна мелла иштта цу тӀеберза хан оьшуш хилар. Цул тӀаьхьа яьлларг йоккха хан яцахь, делахь хӀинца карарчу хенахь студентийн хаттарш кӀезиг хиларо гойту студенташ оцу керла бакъонашна тӀебирзина бевлла хилар. Цигахь хӀинца муха ду аьлча, вай оьрсийн я, масала, меттана вай адуьллуш йолу. И яра вай массарна цхьа йоккха проблема хеташ, цу юкъара цхьа къаьсттина билгалъяьлла бакъо. Цигахь вай хууш ма-аллара, и грамматический классан гайтам олуш цхьа хӀума ду-кх вай меттан Ӏилманехь. И билгалбаьккхина ца Ӏаш, цул сов аьзнийн хийцадаларехь галморзахаллаш хилар вай, и хьалха вай хилла бакъонашций вай, и оьрсийн ядуьллуш яздечу хьо. И мотт хьоьхучунна хуур ду иза, нохчийн мотт хьоьхучунна грамматический классийн категори хьоьхуш, цунах проблема хуьлуш яра, тӀаккха цул сов фонетика хьоьхучунна, аьзнийн хийцадалар хьо хьоьху ваьлча, цигахь а проблема хуьлуш яра. И проблемаш хиларал сов, цигахь кхин а муха дара аьлча, вай и оьрсийн ядуьллученахь вай хуьлуш йолу и галморзахаллаш. Юьхьанцарчу кепехь цхьана тайпа яздеш, карарчу хенахь вукху тайпа яздеш, чолхе схьадевллачу хенахь дешнашкахь кхечу тайпа яздеш, тайп-тайпана иштта чут-чут-чут масийтта бакъо яра, оцу масийтта бакъонах цхьа бакъо хилла, иза чӀогӀа аьчча даьлла ду иза шиъ. Цул сов Ӏилманца догӀуш дерг а иза массо а хӀуманна бухехь хила дезаш ду. Сад Хьамзат, массо а хӀума дустарца билгалдолу хьуна. И бакъонаш хийцаеллачул тӀаьхьа студенташа язвина таллам болх муха бу, цигахь гӀалаташ алсам ду? Юьхьанца хаалора гӀалаташ студентийн, делахь хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хӀинца кӀезиг хаало гӀалаташ. ТӀаккха цхьаболу студенташ муха хилара, и керла бакъонаш вай тӀеэцале, и оьрсийн я ца дуьллуш, и нохчийн я адуьллуш болу студенташ хаалора, и бакъонаш хийцале. Цундела хӀинца карарчу хенахь иштта и проблемаш яц студенташ делахь, юьхьанца гӀалаташ хаалора, ас иштта цхьа гӀахь иштта дов де кеп хӀоттайора царна, иштта мегар дац, иштта хила деза олий. ТӀаккха тхан хӀора занятие чудоьлхучу хенахь тхан стоьла тӀехь и нохчийн меттан нийса яздар, и керла бакъонаш проект муьлххачу занятие доьлхуш делахь, литература делахь, мотт, фонетика, лексикологи, морфологи, синтаксис, муьлххачу занятие воьдучуьнгахь и нийса яздар, керла бакъонаш хуьлуш яра. Ткъа цул сов оха и нийса яздар, керла бакъонаш вай филологи факультетехь болчу студенташна хилла цхьа экономисташ болчохь, юристаш болчохь, математикаш болчохь, массо а факультеташкахь иштта йовзуьйтуш занятешкахь уьш царах пайда оьцуш иштта боккха болх дӀабихьира оха цу хьокъехь. Тахана хьоьга хеташ бӀаьрла нохчийн меттан Ӏилманан хьокъехь муьлха кхиамаш билгалбохур бара ахь? Вай къамелехь хьалхо ма-хьахдарра, хӀара дӀадахана долу 2023-гӀа шо вай мехкан дас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шен указ нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхийчхьана, и меттан шо вайна чӀогӀа токхе деанера, тӀаккха дуккха нохчийн мотт а, литература кхиорна, ларбарна леррина дукха баккхий белхаш дӀабихьира. ТӀаккха вай Ӏилманехь болу кхиамаш аьлча, вай Иза Нохчийн пачхьалкхан университетаца схьалаьцча, цигахь дешаран сийна лерина конференци дӀаяьхьира. ТӀаккха оцу конференци баьхкина вай Россин пачхьалкхехь уггар коьртехь лоруш йолу меттаӀилманийн институт, Институт языкознания РАН олуш ю-кх иза, Россин пачхьалкхан Ӏилманан академин институт ю-кх иза меттаӀилманийн. ТӀаккха цигара баьхкина дуккха баккхий дуьненна тӀехь бевзаш болу Ӏилманчаш бара, оцу институтан директор вара, оцу институтан хьалха хилла директор Алпатов Кибрик бохуш бу. И Ӏилманчаш бара, цул сов оцу конференцехь дакъалоцуш Китайра цхьана хьеший бара, тӀаккха Якути яра, дуккха а хьо гонахара, Кавказера республикашкара баккхий Ӏилманчаш бара цигахь дакъалоцуш. Цара цигахь суна кхузахь билгалдаккха лууш хӀун дара аьлча, оцу конференцехь дуккха яккхий проблемаш йийцаре яьхкира оцу конференцехь. ТӀаккха оцу Москвара баьхкина болу оцу Ӏилманчаша муха билгалдаьккхира вай меттан хьал, тахана мотт ларбарехь, мотт кхиорехь дӀахьош йолу политика, вай республикехь йолу политика, иза цара чӀогӀа лакхара мах хадийра оцу вай республикехь дӀахьош болчу белхан. ТӀаккха вай куьйгалхоша вай маттана беш болу тергам чӀогӀа цхьа шатайпа лакхара мах хадорца билгалбаьккхира цара. Цул сов цара меттан хьал толлуш, дустуш белхаш беш бу уьш оцу Москва, оцу институтехь. Россин пачхьалкхехь 7 процент меттанаш ду боху цара шайна кхерам боцуш, шайн таронаш ларбан, кхио аьтто болуш, оцу 7 проценте ваьлла нохчийн мотт хилар билгалдаьккхира цара цхьацца. Америкаш хӀух ЮНЕСКО и али, хӀара али бохуш, и хӀумаш цара бакъ ца хилар чӀагӀдира цара оцу шайн къамелехь, докладашкахь. Цул сов, хӀинца вайн хьалха йолу Ӏаматаш йоцург дӀадаханчу шерашкахь дукха-дукха белхаш бина вай виц цӀе яьккхина, нохчийн меттан нисъяздар йоккха дошам хӀоттийна, тӀаккха Халидов Муса, Эдилов Салавди цхьаьна волчу нохчийн маттан синтаксис лерина Ӏамат кечйина, тӀаккха нохчийн меттан грамматикин шолгӀа том кечйина, тӀаккха нохчийн меттан кесталлин дошам аьлла Абдулкадыров Адам бина болх бу, тӀаккха тематический словарь аьлла ю иза, нохчийн маттахь сурташ долуш, оцу цӀераш йолуш, Умаров Джамбулат, Демирханов Адам автор волуш иштта бина болх бу. ТӀаккха кхин дуккха а бу уьш. Цул сов, коьртаниг хӀун ду вай, хӀуъа баьхча, коьрта долчу декъана хӀокху республикехь дуккха а школаш ю. Оцу школашна а кечйина, керла авторш болуш Ӏаматаш ю арахецна тӀаккха. Цо иштта гойту вай дӀадахана шо Ӏаламата нохчийн маттана цхьа хьекъал деана хилар. Нохчийн маттана беркате деана дара, Хьамзат, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Кхечу агӀор хуьлийла а дацара. Ахьа билгал ма-даккхара, пачхьалкхан тайпанехь нохчийн мотт кхиор, баржор тӀехьажийна боккха болх бу вайн республикехь дӀахьош. Оцу тӀехь баркалла ала догӀу вайн мехкан дена. Къаьсттина хьуна тӀаьхьарчу шерашкахь вай республикехь вай мехкан дас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана коьрта дан массо а дешаран учрежденешкахь, хьукматашкахь коьрта тидам тӀебахийтинарг иза нохчийн мотт, нохчийн литература, нохчийн фольклор, нохчийн истори ю. Цундела вай куьйгаллехь болчаьргара вайна оццул хуьлуш гӀо-накъосталла хилча, мотт кхио, оцу матта тӀехь болх бан хала а дац, тӀаккха вай хӀоранна декхар ду-кх вай мехкан дена Ахьмад-Хьаьжин Рамзана доккха баркалла ала, вай цунна иштта Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла боху. Сад-Хьамзат, шуна хьалха доьшуш бу-кх, вай къоман кхане юккъе ма-дарра аьлча, къона студенташ, мехкарий, кегий нах. Церан нохчийн матте болу хьежам муха го хьуна? Уьш бу-кх кхана школашка а бахана, вай дешархошна нохчийн мотт, литература хьоьхуберш. Церан нохчийн матте болу хьежам муха го хьуна? Тахана вай къоман отделенехь доьшуш болчу студентех бакъалла нохчийн маттах дог лозуш, нохчийн мотт беза а безаш, оцу нохчийн меттан кӀоргенашка кхийда а лууш студенташ хаало. Делахь вайна уьш дукха хилар лааре хьаьжча, оццул доккха терахь ду ала цкъачунна а хала ду. Делахь шо шаре мел долу а хьо вай республикехь дӀахьош йолу оцу меттан политика бахьана долуш дуккха а оцу нохчийн маттана тӀе ойла йирзина дуккха а студенташ хаало. Ткъа хӀинца аса иштта тайп-тайпана цхьацца кружокаш олий хуьлу-кх тхан оцу университеташкахь, иштта массо а студенташ иштта цу юкъа бахка лууш, тӀаккха конференцешкахь дакъа лаца лууш цхьа иштта. керла хӀума дезаш и студенташ делахь, бакъдерг дийцича, Ӏилма вайна ма-хаъара, иза башха атта хӀума дац, Ӏилманца болх бан, къахьега хан еза, тӀаккха онда собар дезаш болх бу иза, цундела къахьега дезаш болх бу. Делахь нагахь санна вай къахьега лууш болу кегийрхой вай алсам мел хуьлу, вайна нохчийн мотт, литература, фольклор, истори, иштта кхидӀа долу Ӏилманаш вайна кхана йолуш гур ду, вайна къахьега лууш кегийрхой мел хуьлу. Иза студенташка, иштта занятешкахь, лекцешкахь, иштта даима а царна иштта дуьйцуш, хьоьхуш, иштта дӀа Ӏаш ду тхо, тӀаккха иштта тхан тӀаьхьало йолуш, тхуна кхане гуш билгалбевлла студенташ бу тхан, тӀаккха суна кхуза билгалдаккха лаьара, тӀаккха хӀинца цхьа кӀира хьалха иштта ректор волуш Саидов Заурбекаца къамел деш, цо схьабохург хӀун ду, вайна кхане еза, вайна кегийнаш беза, кегийчарна, студенташ юкъахь билгалваьлларг. Университетера деш верг дӀа ца вогӀуш, и балхахь сацош, иштта царна цхьа аьтто беш, царна лакхара стипенди хӀоттош, оцу декъехь къахьоьгуш билгалвоккхуш, иштта и болх бан беза бохуш, иштта даима дуьйцуш ду тӀаккха. ХӀинца иштта билгалбаьхна тхан кегийнаш бу тхан тӀаккха, иштта тайп-тайпана конференцешкахь дакъалоцуш тӀаккха цхьацца шайн Ӏилман статьяш язъеш, иштта болх бан лууш, болх беш кегийрхой бу. Цо иштта дог иштта тешадо-кх, кхане вайн меттан, литературин кхачам болуш дика хир ю аьлла. Да, бакъ ду. Асад-Хьамзат, хӀинца ахь дуьйцучу со ойла еш Ӏа, хӀинца тахана хӀокху Ӏамат автор ву хьо. Мел ирс ду цу кегийрхойн, цу студентийн, царна хьоьхуш ву-кх хьо, аудитори чу а воьдуш, нохчийн мотт. ТӀаккха мел доккха хӀума ду, хӀинца тхо доьшуш долчу хенахь тхуна хьоьхуш иштта, оха Ӏамош йолчу Ӏамат автор вара Тимаев Ваха Лехаевич. Мел хазахетара тхуна аудитори чоьхьа ваьлча. Дала декъал войла Тимаев Ваха, со доьшуш волчу хенахь хьехархо вара иза. Цул сова иштта и куьйгаллехь а волуш, иштта аспирантурехь дешна ву со, иштта цо куьйгалла а деш, иштта и диссертаци защита еш, и болх бина ву тӀаккха. Иза коьрта дерг муха ду аьлча, хӀара Ӏаматаш хӀитточу хенахь, къаьсттина иза фонетики декъехь хӀиттош йолу Ӏаматашна бухахь лаьтташ ма-дарра аьлча, оцу гуьржийн Ӏилманча хилла-кх Давид Сильвестрович Имнейшвили бохуш. Оцу Тимаев хилла куьйгалхо ву и шен хенахь, Тимаев аспирантурехь доьшуш волуш. ТӀаккха цуьнан оцу Тимаевера церан и нохчийн, гӀалгӀайн, бацойн меттанийн, нохчийн меттан диалектийн и фонетика талларна цара леррина болу, оцу и диалекташ талларна леррина бина болчу оцу фонетики декъехь цара бина болу белхаш бу оцу Ӏамати бухахь берш, тӀаккха Тимаевс тӀаьхьарчу шерашкахь фонетикехь бина болу талламаш бу хӀокху Ӏамат тӀехь бухе бехканаш. ТӀаккха цара бина болу белхаш ца хиллехьара, тахана хӀара Ӏаматаш соьга охьаяхкалур йолуш яцара, я хӀитталур йолуш яцара. Иштта цара Ӏилманехь яьхна йолу гӀулчаш бахьана, церан беркат ду-кх тахана вайна схьадогӀуш дерг. Асад-Хьамзат, цо вайна гойтуш ду-кх, ахь Ӏилманехь хьанал къахьегар цкъа а долуш дац-кх, и зӀе ю-кх иштта хьайогӀуш. Мел доккха хӀума ду и, тахана нохчийн къоман мел пайдехь болх бу и цо бинарг. Бу бохург дан а дац, вай дуккха а шерашкахь схьадаьхкина ду. Оцу Тимаев Вахас, Дала декъал войла иза, хӀоттийна йолу вуьшта оцу учебник тӀехь схьадаьхкина ду вай. Иза тахана университеташкахь хазнех санна шех шуьйра пайда а оьцуш болх бу иза, дика бина болх бу делахь. ХӀокху Ӏамати башхалла хӀун ю аьлча, хӀокхахь фонетикин шен цхьа Ӏамат ю, цхьана, хӀинца тхан муха хуьлу лексикологи да, цхьана шарахь хьалхарчу курсехь Ӏамадо, цунна леррина хӀара нохчийн мотт лексикологи аьлла Овхадов Муса коьртехь а волуш, тхойша цхьаьна волуш ву, тӀаккха хӀара шолгӀачу курсехь Ӏамайо, иштта фонетик раздел олу цунах, фонетик дакъа Ӏамайо, кхузахь шена учебник ю, кхоалгӀачу курсехь морфологи, йоьалгӀачу курсехь синтаксис бохуш иштта дӀадоьлху. ТӀаккха хӀинца и морфологи болх бина баьлла бара иза, делахь а тӀаьхьа цхьацца кхачам бацарш деш иштта и болх бу, кеста Дала мукъалахь иза арабер болуш болх бу иза. Цул сов оха хӀинца хӀокху шарахь кхин тӀе бан леррина вай иштта нохчийн диалектологи аьлла иштта Ӏамат ю тхан, вуьш леррина вай иштта Ӏамат яц вай. Арсаханов Исраила шен чеченская диалектология аьлла болх бу, тӀаккха алерово-кистинский диалект аьлла болх бу, Мациево-чеберлоевский диалект аьлла болх бу, тӀаккха хӀокхунна оцу Арсахано-окинский диалект в системе чечено-ингушского, иштта монографиш, тайп-тайпана статьяш ю вай диалекташ тӀе, уьш коьрталуш даьхна оьрсийн маттахь бу, цхьадалахь, шолгӀа далахь, тахана уьш тӀекхача массарна аьтту болуш бац. Иштта и дерриге тидаме а эцна, иштта нохчийн меттан и диалекташ талларна, иштта диалекташ Ӏаморна, церан башхаллаш Ӏаморна леррина иштта Ӏамат кечъеш, иштта план хӀоттийна, и болх бу тхан дӀаболийна. Цул сов, тӀаккха вай хӀинца сан нохчийн литература вузашкахь хьехарна, хьехарехь дикка проблемаш яра. Дала декъал войла Джамбеков ШаӀранис, оцу Расумов Вахас хӀиттийна пособеш яра. ТӀаккха цу декъехь ахь пособеш хӀиттош болх Эдилов Салавдис бинера. Амма Расумов Ваха куьйгаллехь волуш хӀара хӀоттийна хӀара нохчийн литература аьлла волу хӀара болх, хӀара шен боккха чулацам болуш, ша хӀокхунна барам боккха болуш болх бу хӀара. Кху тӀехь вай нохчийн литература кхоллаялар, цуьнан кхиар, иштта зазадаккхар аьлла цӀе тиллина ю хӀара, юьхьанцара дуьйна дахьа оцу хӀора яздархочун кхоллараллин башхалла, оцу хӀора яздархочун произведенин боцу чулацамаш, оцу хӀора яздархочунна дахар довзуьйтуш, иштта студенташна тайп-тайпана тӀедахкарш долуш, тӀаьхьа шаьш кхочушбечу балханна леррина тӀедахкарш долуш тӀаккха. Иштта бина болх бу хӀара. ХӀара боккха кхиам бу нохчийн литература хьехарехь. Цул сов кхузахь суна билгалдаккхалар, иштта кафедрехь Кадыров Ӏабдулхьамидан Ахьмад-Хьаьжин цӀарах нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн филологин кафедрехь хӀинца хӀора арайолу Ӏаматаш оцург тӀебеш болх нохчийн фольклор аьлла. Иштта вай ма-аллара, нохчийн мотт морфологи аьлла цӀе яьккхина Ӏамат ю иштта араяккха хьийзош. Цул сов хӀинца тхан планехь ду-кх нохчийн литературин критика аьлла иштта Ӏамат ю, иза студенташна кечъеш иштта дӀаболош болх а бу тхан. Саламза, сан хаттар кхоллало хьуна, ахь нохчийн меттан Ӏилма Ӏамор некъ харжар бахьана хӀун дара? Бакъдолуш нохчийн меттан Ӏилма ас харжар бахьана, массо а хӀума ишколехь дуьйна схьадолуш ма дай, чӀогӀа Дала оцу агӀор дика дина ву со, сан нохчийн мотт, литература хьоьхуш болу хьехархой, ишколехь дуьйна чӀогӀа дика хьехархой хилла ву со, Дала сайна иза дина доккха совгӀат хета суна тӀаккха, массарна а вевзаш вара иза, Дала декъал войла, Исраилов Ӏабдулхьамид вара, Магомадов Бадрудди вара, Умаев Сайпхуди ву, дика нохчийн меттан хьехархой бара уьш. Иштта коьрта долуш дегӀан, иштта цигара схьадуьйтий олуш хета суна иза. Цул сов со университете деша воьдучу, Дала кхин цхьа дика а дира суна, иштта Тимаев Ваха вара тхан нохчийн мотт хьоьхуш тӀаккха. Иза вайн ма-хаъара дуьненахь цӀе яххана, вай нохчех а тоьлла Ӏилманча хилла ву тӀаккха. Овхадов Муса вара, Халидов Муса вара, Вагапов Ӏарби вара. ТӀаккха иштта университетехь доьшуш волчу хенахь сан Ӏилмане болу безам кхоьллинарг, суна оцу Ӏилманехь некъ гайтинарг коьрта долуш дегӀан иза Тимаев Ваха вара, Дала декъал войла иза. ТӀаккха иза муха куьйгалхо вара аьлча, и шен аьллар тӀехь волу, шена уллехь волчу накъоста цхьа аьтто хилча, и шена белхе веана, цо шена цхьа гӀуллакх дича санна чӀогӀа цунах самукъадолуш. ТӀаккха къаьсттина Ӏилманехь кхиамаш болу студенташ керла дӀабуьйлуш болу хьехархой чӀогӀа дукха безаш, царна чӀогӀа накъосталла деш, цхьа гӀарчӀ аьлла а волуш, дика куьйгалхо а волуш вара иза. Иштта коьрта долуш дегӀана и болх бара сан дӀадолор, оцу Тимаев Вахина уллехь волуш нисдалар бахьана долуш. Иштта коьрта долуш дегӀана иштта веана нохчийн меттан Ӏилман декъе. ХӀара хаттар дала яа со. Хьо филологин Ӏилманийн кандидат ву. Сан Хьамзат, докторский диссертаци мача йийр йолуш ву? Хан хуьлий хьан цу тӀехь болх бан? ХӀа, иштта болх беш бу, делахь а цигахь а шайн оцу бехкамаш хуьлу цигахь, цигахь а хьуна дуккха и докторский диссертаци тӀечӀагӀъян, цу тӀеране хьалавала хьуна цхьа тайп-тайпана статьяш еза, Ӏилман белхаш хила безаш бу хьан. Иштта цу декъехь хӀинца и белхаш бина, ваьлли, валази, иштта ву со цхьаъ-шиъ статья язйича, и агӀо дӀайолу тӀаккха. Вуьшта болх ша коьрта долуш декъана барам а вовшах кхетта баьлла бу, нохчий олуш цхьа хӀума ду, иштта асар деш волуш. Иштта юха-юха тӀаьхьа асарш а деш хьавогӀуш ву иштта, Дала мукъалахь, дукха хан ца йолуш иштта ойла ю, Дала хӀун боху ца хаьа, иштта и докторский диссертаци болх а иштта нохчийн меттан исторический, фонетики башхаллашна а лерина иштта болх бу кечбеш. Дала мукъалахь. Тешале, кхин дӀа ца тоьчу, Сад-Хьамзат, ахь чӀагӀйийр ю-кх докторский диссертаци. Суна-м ца хуучарна хаийта а лаьа, билгалдаккха лаьа суна, нохчашлахь дуьххьара и докторский диссертаци чӀагӀйинарг Дешериев Юнус ву-кх, Сад-Хьамзат. Дешериев Юнус ву, Дешериев Юнус ша чӀогӀа воккха Ӏилманча хилла ву иза, оцу Москвахь институтехь, меттан Ӏилманийн институтехь чӀогӀа шен цӀе йолуш цигахь болх бина ву Дешериев коьрталуш дехьа делахь. Дешериевс бина болу Ӏилман белхаш тахана оха дукха шуьйра пайда оьцуш бу цунна и «Сравнительная историческая грамматика нахских языков и проблема происхождения и исторического развития горских кавказских народов» аьлла, цо кечбина болу болх, иза чӀогӀа Ӏилманехь шен лакхара мах болуш болх бу иза. Тахана вай меттан Ӏилманехь Дешериевн цӀе а ца йоккхуш, цуьнан белхех пайда а ца оьцуш, Ӏилманехь болх беш кӀезиг Ӏилманчаш бу, ткъа цул сов цо язбина болу иза «Бацбийский язык» аьлла болх бу цо язбина. ТӀаккха иза оцу бацой меттан башхаллаш, вай нохчийн мотт толлуш, вай нохчийн меттан грамматический хӀоттаман истори толлучу хенахь, и гергара меттанаш дуй, цигахь долу хьал чӀогӀа оьшуш хир ду иза, Ӏилманчашна хаьа иза муха хуьлуш ду. ТӀаккха оцу декъехь Ӏаламат чӀогӀа шен Ӏилман мехала лакхара йолуш бу оцу Дешериевс бина болу белхаш. ТӀаккха, но, ша дуьххьара профессор хилар суна, хӀинца а со фонетик толлуш, иштта оцу декъехь болх беш хиларе терра, ас алссам пайда оьцуш бу цуьнан белхаш. Цуьнан дуьххьарлера нохчийн фонетикина лерина монографи яздинарг и Дешериев ву олуш ду, Ӏилманехь «Современный чеченский литературный язык, часть первая, фонетика» аьлла болх бу цуьнан дуьххьара иштта фонетикина лерина монографи. Маца ду къоман гӀиллакх, оьздангалла, цуьнан дӀадаханарг, хиндерг? Ахь билгалдаьккхира, и дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла билгалдаьккхина дара вай республикан куьйгалхочо, мехкан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Тахана вайга хьовсуш болчу лараме телехьовсархошка хӀун эр дара ахь оцу хьокъехь? Уггар хьалха вай меттан хьал, вай мел чӀогӀа дийцарх, вай мел чӀогӀа къамел-балхорах делахь а, мотт уггар хьалха чуьра дуьйна схьахуьлуш ду, ас телехьовсархошка, уггар хьалха сайга, массаьрга чохь шайн доьзалехь берашна нохчийн мотт марзбар, нохчийн матте йолу ойла церан кхоллар, цаьрга нохчийн мотт бийцийтар, шаьш цаьрга бийцар, иштта и дехар дара сан вай телехьовсархошка. Дала мукъалахь, тешале, царна ахь аьлларг дӀахезар ду-кх, хьан лаам цара кхочушбийр бу-кх. Дала аьтто бойла шун, Сад-Хьамзат, шайн атта боцчу балха тӀехь, баккъалла Ӏилманехь къахьегар иза боккха мехала болх бу, ахь билгал ма-даккхара. ПохӀм хиларал сов, хаарш хиларал сов, къинхьегам беза цигахь, дуккха собар деза цигахь. Дала мукъалахь, тешале, вайн Ӏилманехь хьо санна къонаш совбевр бу-кх и Ӏамош, къаьсттина нохчийн мотт талла лууш берш. Баккъалла уггаре коьртачех ду-кх пачхьалкхан тайгӀанехь, массо а сферашкахь кхоьллина хьелаш ду-кх, нохчийн мотт шен доьзалехь буьйцуш хила безаш бу-кх. ТӀаккха иза кхуьур бу-кх. Мел халахеташ делахь а, вайн программин елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Баркалла хьуна, Сад-Хьамзат, вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш ахь жоьпаш даларна. Дела реза хила, баркалла массарна. Лараме телехьовсархой, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана къамелехь дакъалоцуш вара филологин Ӏилманийн кандидат, къона меттан Ӏилманча Иридиев Сад-Хьамзат. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла. Хьадика йой, марша Ӏойла.